Bore da, a chroeso chi yma i'r gell, a'r diwrnod newydd ac ar ddechrau wythnos newydd. O'n i ddim os oes gynnwch chi gynlluniau mawr ar gyfer yr wythnos neu'r wythnosau sydd yn dod. Da ni'n edrych ymlaen at ddydd Gwener, pryd da ni'n gobeithio bydd Heledd yn cael dod adre o'r Eidal a threulio chydig wythnosau yma ym Mangor efo ni. Ond y newyddion mawr heddiw, mae'n debyg, sydd wedi torri ydy fod y Llywodraeth yn San Steffan wedi gorfod newid i cynlluniau nhw. Maen nhw wedi penderfynu goherio rhyddhau'r amodau clo yn Lloegr am 4 wythnos. Wedi'r holl bendroni a dyfalu ar gobeithio am ei bethau dychwelyd i ryw fath o normalrwydd, bu gyrhaeddodd y diwrnod i wneud yr hyn oedd dod yn edrych yn mwy a mwy anochel. Wrth i achosion o'r amrywiolyn Delta gynyddu, oedd rhaid stopio yn doedd. Bydd hyn yn siom enfawr i rai, yn enwedig busnesau gwyliau, tai bwyta, gwestai, y diwydiant adloniant ac yn y blaen. Bydd yn rhoi cyfle i eraill feirniadu'r Llywodraeth. Rhai am fod mor ar y deg yn gwneud penderfyniad oedd yn ymddangos yn fwy a mwy tebygol, ac eraill yn ei beirniadu am fod yn rhy ofnus a gofalus. Wrth gwrs, yr hyn sy'n gwneud eu cyhoeddiad heddiw'n fwy anodd i'r Llywodraeth ydy iddyn nhw fod mor bendant ynglyn â gosod Mehefin yr 11 fel dyddiad pan fyddai y rhyddhau yr holl reolau. Mae Mr Johnson yn dueddol o fod yn edrych ar ochr olau sefyllfa a mae hynny'n dod allan yn amlwg yn dydy yn ei gyhoeddiadau. A mae o'n, chwarae teg, mae o'n gorfod meddwl am yr economi, yr effaith mae oedi pellach yn ei gael ar fusnesau'r wlad. Da ni yng Nghymru wedi arfer efo Llywodraeth sydd yn ymddangos yn fwy gofalus cyn rhoi amserlen bendant ar gyfer dwyn yr holl gyfyngiadau i ben. Ond dydy hynny ddim yn golygu nad ydy busnesau yr un mor bryderus yma yng Nghymru wrth gwrs. Yn sicr mae persbectif yr rhan fwyaf ohono ni wedi gorfod newid yn ystod y 15 mis diwethaf dydyn ni. Be sy'n ni gwneud i mor anodd i ni newid yn meddyliad ydych? Mae gwleidyddion fel petai nhw'n ofnus gwneud tro pedol weithiant ydyn nhw. Mae'n golygu weithiau bod nhw'n parhau ar lwybr sydd yn ymddangos yn anghywir i bawb arall a hynny ar weithaf y canlyniadau, tra bydd rhywun sy'n fwy gofalus wedyn yn cael ei gyhuddo o fod yn llwfr a gwrthod gwneud penderfyniad gwrthod rhoi rhyw sicrwydd am y dyfodol. Y gwir ydy fod yna rhyw falchder yno ni does, a nid gwleidyddion yn unig sy'n euog o hyn. Da ni gyd ar ryw adeg wedi cael ein hunain yn dilyn llwybr sy'n mynd i arwain at drafferthion a rywsut da ni'n gwrthod troi nôl. Mae'n cofio hanes cyfaill i mi oedd yn teithio ni gar gyda'i wraig yn chwilio am ryw le yn ceisio dilyn y cyfarwyddiadau, yn mynd ar hyd ryw lôn ac oedd hi'n ymddangos yn lôn rhyfedd iawn. Ond dyna fo, oedden nhw'n dal i gario ymlaen ac yn wrddilyn i trwyna yn diweddu fyny ganol nos wedi gyrru i ganol cwrs golff. Mae bywyd yn ansicr yn dydy. Da ni'n trefnu, da ni'n gobeithio, ond yn y pen draw gall rhywbeth dorri ar yn cynlluniau a rhaid i ni newid. Yn ôl y 1912, roedd na frenin newydd yn mynd i gael i goroni, Edward VII. Fydd oedd gyhoeddiad yn y Times yn deud y byddai'r coroni'n digwydd ar Fehefin y 16. A mi oedd na Gristion o'r enw A.W. Pink yn darllen y papur newydd wrth i fwrdd brecwast, a dyma fo'n ysgwyd i ben ag ocheneidio. Fe ddylen nhw fod wedi deud bydd y coroni'n digwydd ar y dyddiad hwn D.V. Deo volente, neu yn yn iaith ni, os Duw a'i myn. Wel, erbyn y dyddiad y Mehefin, oedd y brenin di gorfod mynd i'r ysbyty a chael llawdriniaeth, oedd rhaid goherio'r seremoni fawr tan fis Awst. Oedd rhaid newid y cynlluniau oherwydd ryw ddigwyddiad tu allan i'r reolaeth, i'n rheolaeth ni.
Os by'r flwyddyn diwethaf ddysgu unrhyw beth ein ni, fe ddylen ni fod wedi gweld yn bod ni'n feidrol, ac mae ansicr ydy'n holl drefniadau. Mae gwybod bod yn amseroedd yn llaw rhywun arall yn y ddoeth. Mae cydnabod hynny yn cadw ni rhag yr embares o orfod llyncu'n geiriau. Fel ysgrifennodd Iago, oedd rhai oedd yn mynd yn rhy hunan hyderus yn ei ddydd o. Clywch yn awr, chi sy'n dweud heddiw neu yfory byddwn yn mynd i'r ddinas ar ddinas, ac fe dreiliwn flwyddyn yno'n marchnata ac yn gwneud arian. Nid oes gan rai fel chi ddim syniad sut y bydd hi ar eich bywyd yfory. Nid ydych ond tarth sy'n cael ei weld am ychydig ac yna yn diflannu. Dylech ddweud yn hytrach, os yr arglwydd a'i mynd, byddwn yn fyw, ac fe wnawn hyn neu'r llall. Stori arall yn y newyddion heddiw wedi yn bod ni'n disgwyl stormydd yng Nghymru dros y dyddiau nesaf. Mae gwybod mae dyna ydy bywyd ar adegau yn gymorth i ni fedru byw yn ddoeth a pheidio mynd i banic pan ddaw'r dyddiau anodd. Gadwch chi niweddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch am y gallu i gynllunio, y gallu i obeithio ac i edrych ymlaen. Ond da ni hefyd o Dduw'n Tad yn ymwybodol iawn fod bywyd yn gallu bod yn frau ac ansicr. Felly, disgyn ni gyfrif yn dyddiau os gweli di fod yn dda. A rhoi ni'r cysur o wybod, fod yn dyddiau ni'n ansicr, eto i bod nhw yn dyddwylo di. Yn dylaw di yma'n hamserau. Ac o ymddiried yno ti felly, yr o ti'n mynd i'n harwain ni'n ddoeth, yn dda, yn drigarog ac yn garedig. Ac o arglwydd, beth bynnag sy'n digwydd yr wythnos yma, cadw ni'n agos at ti dy hunan trwy Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Wel, dwi'n gobeithio dod nôl efo rhagor o fyfyrdodau'r wythnos yma. Os Duw a'i mynd.